Ơ, khŏm tuan tơ mơi ƀôn sang, tơlơi mơdông đĭ mơ̆ng čar ala Thái Lan, Jrai New Free. Tơlơi anai mơdông đĭ kơ Yuan klin, ngă tơjuă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anai ƀôn sang, ayŏng adơi. Đa lu lu ƀôn sang ta. Arăng nao phat dŏng, tơdah lĕ lu mơ̆ hmâo pô hmâo điện thoại. Ƀu thâo kuai ôh, ƀu thâo čŭp ôh. Čŭp mă kơ mơdah đĭ, gơih rai kơ arăng kơ. Mă mă nik kâo, čih anăn kâo nik kơ săn non. Nik kâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ƀing ih čang kơ ƀing ih hmâo nik kâo. Laih anŭn dưm tơlơi arăng ngă kơ ƀôn sang ta, đa arăng phat dŏng. Tơđa đĭ dih amăng klông lan arăng mă. Dua tlâo nao arăng ngă kơ ta hmam dih. Čŭp mă rup ñu anŭn, gơih rai, đang rai, mơdah rai. Anŭn kơ mơi kơ hmâo tơlơi mơthưr đĭ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀuh yơh Yuan anai dŏ lŏn ala, lŏn hmai djuh ta. Anai dŏ pran tui lĕ, đóng thuế ta dơ̆ng, laih anŭn mă krư̆ ta dơ̆ng, čăm biêng ta dơ̆ng, dŏ lŏn ala ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh tơlơi ñu ngă. Anai dŏ pran. Ñu nao mă mrâo anai ñu. 85, 86 anai ñu nao mă lŏn ala ta dih. Hmâo ƀơi lu ƀơi ƀing ñu hơi. Mơ̆ng anŭn kâo tơkeng hrơi dih kah tơƀuh sa čô Yuan anŭn, ƀơ̆ng kŏ sơdrông anŭn. Kŏ sơdrông anŭn, lĕ sơdrông Bắc lĕ sơdrông Msơi. Anŭn puih Mi kơ dŏ tơnăn lŏ. Stang, puih Mi kơ dŏ mơ̆ hĭ anai. Mă Mi Heng kơ tơnăn lŏ, đưm lŏ. Hĭ anai sang Teo, dŏ kơ tơnăn sang Mi Teo. Mi Sưng anŭn. Puih Mi kơ dŏ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu jom gom lăm pi, tơpuih kơđông kơ anŭn. Lŏ stang kơ dŏ lŏ. Tơkŏ sơdrông anŭn stang kơ. Anai ƀuh Yuan nao mă pi mơ̆, anŭn prai pi mơ̆. Laih anŭn laih ñu mă prai pi anŭn tơ ñu. Ñu ngă sự nghiệp tơnăn. Sự nghiệp thơ, sưng gỗ ñu ngă. Ñu tơkĕ ană keo, ană hră ta krin, krin, krin ñu mă mơ̆n anŭn. Ƀuh ñu mă. Ñu phă prai ƀĕ, ƀĕ keo lĕ ñu ngă sự nghiệp tơnăn ñu đuaĭ hĭ tơnăn. Laih anŭn sơdrông Bắc anŭn truh ƀơi ha ih sem anŭn, lĕ ngă tlưh hĭ sơdrông Bắc. Lĕ ñu răp ƀơi tơ̆ng, răp ƀơi anŭn ñu ngă. Ñu phă, ñu ngă tlưh anŭn ñu čư tơm keo mơtâo ta, keo anŭn keo san, keo sar, keo hnañ, keo kơtê. Ñu čư čư anŭn tơ hua dih. Wơ̆t tlưh sơdrông anŭn. Laih anŭn ñu kat, ñu răp hĭ sơdrông laih ñu kat hĭ, kat hĭ sơdrông laih anai ñu. Anai ñu tlưh hĭ pi, mă hĭ pi msơi kơ anŭn ñu ngă sơdrông mrâo hĭ anai. Anai ƀôn sang čŏk hlơi tơnăn lŏ, ih lĕ tơnăn. Anŭn mơ̆ Yuan lu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo tơđet mrâo ayŏng adơi, samơ̆ kâo thâo mơ̆. Hlăk anŭn hĭ tơngă. Tơlơi đaŏ ta mơak, tơlơi đaŏ ta lĕ ngê. Ngă tơlơi lĕ ngê, ta mơ̆ thâo ta sui jơnum lĕ. Ta nao ƀôn anai, nao ƀôn dih, ta mơak. Kâo hlăk kâo jơnum lĕ, kâo nao jơnum tring ƀôn anŏ, ƀôn Thêm dih. Ƀôn Thêm či ƀôn Blŏk kâo ta. Anai rơdua kơ čom anai lan. Mơnăn kâo nao, kâo mơ̆ng blung kâo nao, kâo hrăm jơnum lĕ kâo nao hrăm thi pơlong. Kâo ƀu thâo ôh, samơ̆ kâo hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đĭ dih wai kâo đĭ lŏ. Gah anŏ čreo ñu lĕ Tăng Wang. Hlăk kâo diam kâo lŏ kâo đĭ dih wai anŭn kơ mơ̆ dih hăn đa ôh. Ƀĕ mơ̆n hlăk lŏ đưm lŏ hlăk thun kâo anŭn. Ñu mơ̆ dih kăn en anŭn. Ƀing arăng blơi mơ̆ng đưm lŏ, dih sô ƀai anŭn, mơ̆ mă. Đa đĭ seh đa. Ƀing mơ̆ ƀĕ seh anŭn, nao pơlong, nao anŏ pơlong ƀôn Thêm anŭn. Mơ̆ kơ đĭ dih wai, mơ̆ kơ nao mơ̆ng ơm anŭn, truh 10 giờ, 11 giờ truh. Anai hlăk tơdiam tơđet anŭn mơ̆ hmâo pran jua mơ̆ đĭ dih wai mơ̆ tăng wai. Tơlơi anŭn, mơ̆ kơ ƀuh ƀing mơak, hyu jơnum lŏ. Hyu klă anŭn lŏ. Pô tơ rai Yuan nao anai. Truh 2000, năm 2000 anŭn. Jing arăng lu arăng ngă kơ ƀôn sang ta, tơlơi đaŏ kơ ur triu kơ ƀuh rơkâo. Anŭn ta ƀuh rơkâo. Rơkâo čang kơ lĕ ngê, čang kơ Yuan thâo huĭ pŭ, kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Nao mơnăn anai ngă, ñu mơ̆ tơlơi huĭ pŭ yơh. Ñu nao mơnăn ñu jing, ñu git gai ƀĕ pi, ñu suă ƀô̆ pi, tơlơi pơhiăp ta. Tơlơi ta, anŭn tơlơi đưm đă ră hlâo ta, met arăng, kơ arăng ƀuh hlâo arăng yap, met wa khŏm tuan ta. Thâo kơđi tơlơi, thâo iâu laĭ, thâo đa anŭn, ƀôn sang ta lĕ, kơ pin e đa arăng lĕ djă, ƀing thâo kơđi anŭn. Ƀing tha, ƀing ơi bum, ƀing lu, ƀing ơi ta đưm đă ră hlâo, ƀing tha tha hlâo. Ƀuh ñu puar, ñu ngă hăng črâo kun, djai čih, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Truh rai anai anai dah, hĭ anai. Anai ƀuh ñu tao rai. Ñu tao rai kiểm lâm, tao rai ngă công an, công an xã, đưm hlâo kơ xã công an huyện mơ̆ kơ thâo hyu mă mơnuih ƀôn sang ta. Laih anŭn ñu tao rai kơ công an xã dơ̆ng anŭn kăp ƀôn sang anŭn ƀah hma. Thu hil dih kơ, nao ƀuh ƀôn sang kơ đĭ, čơ mô̆ čơ anak kơ, či găn mă hĭ phak hĭ prăk. Prăk lĕ mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta rin ta tơnap. Mơ̆ rai Yuan anai ta mơ̆ blơi mă dih thot dih đa. Đưm hlâo ta păt jŏng. Đưm hlâo. Ta đa ƀing kơ mơ̆ seh kơ đĭ seh. Tơm anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ngă hma ta đưm lŏn kai mơ̆ng mơ̆ đa, đa čoh mơ̆ng kŏk. Mơ̆ng tiăm kâo tơđet kâo lŏn, kâo čoh hma tơdah. Anŭn mơ̆ kơ ngă hma čư̆, mơ̆ kơ čoh mă lah, lah kơ čoh ƀŏk ƀŏk mơ̆n anŭn. Lơ̆m mơ̆ rai Yuan anai yơh. Čư̆ ta abih, keo ta abih, mơtâo ta abih, čuah ta abih. Ta sĭ, sĭ čuah yơh hăm sĭ. Mŭk čư̆ ĕp lŏ tui nao hĭ anai, ƀuh čư̆ tơlưh soh. Mă mŭk tui soh tuah, mŭk tuah sĭ. Ih ƀuh tơlơi ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Wơ̆t ană ƀôn sang ta jah hma lĕ, anai ngă. Mă krư̆, mă phak prăk. Yơh ngă kơ sang anŏ kâo, hmâo pih yơh hră mơar, hmâo pih yơh sŏ prăk tơm tơm. Ih lăng tơ kâo mơtiah đĭ. Kâo mơtiah đĭ lĕ kâo gơi abih ƀơi ƀing čar met wa khŏm tuan ƀing kâo arăng ƀuh arăng yap. Ƀă đăp dih. Brơi arăng phat kơđi. Kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, kơ ayŏng adơi. Kâo hyu kơ tuh tơlơi đăp pơnăng kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai ƀôn sang đa ñu laih anai lĕ. Mơ̆ phung ayŏng adơi đa. Đa ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn lan đa lĕ. Lĕ kâo kơ đuaĭ pơdjai čang pơdjai Yuan. Kâo đuaĭ kơ Yuan đa, kâo đuaĭ anai ƀôn sang ayŏng adơi. Yơh mơ̆ ană đa, ană plơi pla ƀôn sang ta. Yuan dăp tơm brơi yơh. Mơ̆ kơ thâo yơh. Ƀing ñu anŭn, ƀơ̆ng prăk Yuan. Yuan čĕk brơi brơi brơi. Brơi brơi dih đĭ. Brơi brơi kuai brơi ƀăng e. Brơi brơi phim. Ih ƀuh yơh, tui lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, lĕ đaŏ ta năng djuh năng e ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ta mơ̆ tơlơi hrăm, tơlơi khăp, tơlơi pap lĕ. Yua lĕ đaŏ lĕ anai kâo brơi brơi, anai đaŏ hĭ lĕ anŭn yơh. Ih đaŏ lĕ anai kâo brơi prăk, đaŏ hĭ lĕ anŭn yơh. Ih nao lĕ anai kâo kuai brơi ƀăng e, nao hĭ lĕ anŭn yơh. Ih ƀuh ƀing đaŏ hĭ anai, kuai brơi ƀăng e. Lĕ kuai brơi, nhà nước, lĕ đaŏ lĕ anai kơ arăng brơi. Đaŏ lĕ anai kơ mơ̆. Ih ƀuh đaŏ plơi pla ƀôn sang ta đaŏ mơ̆ đaŏ rah hlâo. Đa kơ mơ̆, đa kơ tơmơ̆ kơ đuaĭ run đuaĭ kơdŏp hĭ đa. Tơlơi anŭn ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Đaŏ lĕ anai kơ kâo brơi kâo kĭ. Ƀă đa kơ ƀă čang kĭ anŭn mă pơ tơngan tôt pơ kĭ brơi. Ih ƀuh yơh tơlơi ngă kơ ƀôn sang. Ngă kơ ayŏng adơi kơ ƀôn lan ta. Tơlơi anŭn Yuan čôt mơsur mơ̆ng đưm đă rah hlâo. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo ti đaŏ. Ih nao ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai anŭn. Ih lĕ arăng lĕ tơña blia ih. Mơ̆ng blung kâo nao mơ̆. Ayŏng adơi tơña đưm hlâo. Ơi mơ̆ anai kơ anai kâo tŭ tơlơi đaŏ. Ơi mơ̆ anai tơm anŏ hrăm mă tuĕk anŭn. Kơ lĕ ih rai anŏ đaŏ čang kơ mdrŏng tơ kơ čô. Anŭn kơ lĕ, kơ lĕ, kâo čang rai đaŏ yơh. Ih đaŏ rai ƀuh mơnê tơ kơ ih rai đaŏ. Tơmơ̆ kâo čang đaŏ yơh. Anŭn kâo tŏ ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai. Anai tơmơ̆ tơta anai hơđŏh pơ tơngan yơh, pơkĭ pơ đaŏ anai kơ mơi brơi. Đaŏ anai kơ mơi brơi anŏ ƀăng e. Đaŏ anai kơ mơi brơi brơi. Tơ ih krao pô anai hŏ, ih ƀuh yơh tơm pơ čơdŏng kơ. Ƀing đaŏ dơ̆ng yơh, anai pơdjai ƀing đaŏ dơ̆ng. Ƀing đaŏ dơ̆ng yơh ngă kơ plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ƀôn sang. Ayŏng adơi, tui mơ̆ tơlơi đaŏ dơ̆ng lĕ. Tui lĕ hrăm lĕ. Mục sư ƀơi arăng pơkă brơi. Tiăm arăng dăp tơm abih yơh, mơ̆ng pran jua kâo tơlơi tơlơi min dih. Tơ ƀuh dơ̆ng lĕ. Mục sư lĕ čang plơi pla ƀôn sang mơ̆n anŏ čang, mơ̆n anŏ kơnang lĕ. Hơđa krao ană plơi pla ƀôn sang dơ̆ng. Mục sư anai yơh sĭ hĭ anŏ ƀing tơpul anŏ anăk tơčô Ơi Adai dơ̆ng. Tơ ƀuh dơ̆ng lĕ, Yuan dăp tơm abih laih, čơdŏng gơm abih laih. Ƀôn sang ayŏng adơi. Tơlơi anŭn tơm bruă anŭn khŏm plih đuaĭ hĭ, khŏm đuaĭ wih hĭ. Tơm tơ ayŏng adơi anŏ sang anŏ dah ană plơi pla ƀôn sang anŭn kâo ƀuh abih laih. Kâo ƀuh tơdah lĕ ƀing ih puai đĭ mơdah đĭ anŭn kâo mơdah đĭ yơh rup ƀing ih. Brơi tar ƀar lŏn ala anai ƀuh. Tơlơi hơdră hơi ngă. Tơm mơ̆ lĕ, tơdah lĕ tơ Ơi Adai ƀuh mơ̆, Ơi Adai thâo lĕ yơh. Samơ̆ hơdră ƀing hơi đa lu laih hơi lĕ kơ ƀah, kơ sang anŏ, kơ ayŏng adơi, kơ plơi pla, kơ ƀôn sang. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Sar anŭn lĕ tháng 3 anai quyết định nao mă yơh. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ anŭn, cộng sản kơ lĕ anŭn. Mơ̆ng hlâo lĕ yơh, kơ lĕ kơ rai mă kâo, ñu lĕ. Mơ̆ng blung kâo rai yơh. Lĕ hơdăp mă yơh, ñu lĕ đa phă prăk mơ̆ ti. Mơ̆ ñu lĕ. Mă čang pă čô ƀing ayŏng adơi mơi dŏ mơ̆ anai. Ih ƀuh anai dơ̆ng lĕ ñu quyết định tháng 3 anai yơh ñu lĕ. Čang mă, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Čang mă rai yơh tăm mă ih. Lŏ kâo thâo lah, lĕ rai mă lah. Kâo lĕ mơ̆ mă ñu dơ̆ng tia. Kâo mă ih anŭn kâo brơi công an Thái. Tơlơi anŭn, mơ̆ng kâo ƀuh wơ̆t anai lah. Kâo ƀu ngă yơh hrơi tháng 9 anŭn dơ̆ng ôh. Ngày 16, ngày 17 tháng 9 dơ̆ng ôh. Kâo ƀuh anŭn kâo mơthơr kơ ayŏng adơi kâo mơ̆ anai yơh. Pơwang ñu mă ñu. Tơlơi anŭn, mơ̆ mă ñu anŭn lĕ, mơ̆ pơčang ngă sat anai dih ôh. Tơm mơ̆ brơi kơ công an Thái. Anŭn kah, brơi abih bang tar ƀar lŏn ala ƀuh thâo. Tơlơi anŭn mơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ kơƀưh đĭ, lơkâo đĭ. Lĕ anŭn kơ abih bang met wa khŏm tuan ta dŏ čar Mi čar Prang, mơ̆ čang pran jua sa ai hrŏm bit. Thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, dŏ amăng sang krư̆ mơnă. Ngă hmam dih lŏn ala ta pô, ta mơnuih pô lŏn arăng čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Čang kơ mơ̆ pran jua sa ai hrŏm bit, kâo ƀuh mơak, ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta, mơ̆ng tơm brơi tơm dih. Pô đĭ kơƀah, pô đĭ rơkâo, pô đĭ pơdah, tơlơi anŭn yôm phăn. Kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih mơ̆n. Čang kơ hiam drơi jăn suaih pral. Lăng wĭt ană plơi pla ih dŏ amăng tơlơi gleh tơnap, wơ̆t mơi ăt mơsĕ mơ̆n. Čang kơ hmâo pran jua Ơi Adai ta thâo gir run đĭ, pơdah đĭ. Tơlơi pơdah đĭ anai ta thâo hmâo tơlơi dưi, samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi dưi, Ơi Adai hmâo tơlơi sĭ, tơlơi hĭn, tơlơi song. Anŭn yơh tơlơi met wa. Mơi dŏ mơ̆ng anai mơi rơngot hning mơ̆n kơ ană plơi pla ƀôn sang. Yuan lĕ anai ñu lĕ. Ñu čih bình luận hĭ pơ điện thoại kâo anai ñu lĕ. Làm như thế này làm sao mà dám về Việt Nam. Việt Nam djơ̆ kâo wĭt pơ čar Hà Nội ñu dih ôh. Kâo wĭt pơ čar lăn ala anăk Đêga kâo, amĭ dơr lă ama dơr sŏk kâo. Kâo mơ̆ wĭt Sài Gòn ñu ôh, kâo mơ̆ wĭt anŏ Hà Nội ñu dih ôh. Kâo mơ̆ wĭt Bắc Kỳ ñu dih ôh. Kâo wĭt ƀơi lŏn anăk Đêga kâo. Lŏn dơ̆n ơi yă kâo, amĭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo Ơi Adai hrŏm jing dŏ pơ anŭn. Tơlơi anŭn kâo wĭt. Kâo mơ̆ huĭ ôh, ƀôn sang ayŏng adơi. Tơlơi mơ̆ kơ đuaĭ ră anai lĕ, lĕ mơ̆ kơ čang pơdjai Yuan. Lĕ, či tĕ đuaĭ Yuan. Tĕ đuaĭ yơh, Yuan ta tơjuă ta. Hơbĭn Yuan dŏ lŏn ala ta mơ̆ đóng thuế lĕ. Ih ƀuh yơh. Mă ană plơi pla ƀôn sang ta, pơ să Čư̆ Kăm đưm hlâo, tơ mơ̆ sa čô Yuan. Yuan dŏ pĭ, mă hĭ lŏn ala ta mơ̆n anŭn, tơ mơ̆ bồi thường. Sang mơ̆, sang Hoàng Hào anŭn. Sang mơ̆ hŏk anŭn. Năm sang mơi anŭn. Ƀôn sang. Arăng brơi ngă mục sư lĕ, čang mơ̆ ƀôn sang gang. Tơ mơ̆ ta. Ƀing đaŏ, ƀing mục sư ta yơh, gang hĭ đĭ đơ hĭ kơ Yuan dơ̆ng. Liên Hiệp Quốc, quốc tế kơ eo đĭ, mơdah đĭ pơ anăp đĭ anŭn. Eo ană plơi pla dơ̆ng yơh đơ brơi kơ Yuan. Ƀuh lĕ Yuan pơdjai ta anŭn, Yuan ngă kơ ta anŭn. Ta dơ̆ng anŭn đơ brơi kơ Yuan, anăm kiăng brơi kơ Yuan. Tui ƀuh lĕ, ƀôn sang, ayŏng adơi. Ĕp lĕ anŭn. Ƀing khul tơpul đaŏ ngă, kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơmâo dơ̆ng ôh rai abih laih. Anai ñu lĕ Yêsu lŏ či trĕng trŭn nao, ñu lĕ Krist ya trŭn nao lŏ. Lĕ Krist ya, ƀing đaŏ ƀlŏr anŭn lah. Trŭn nao lŏ lah. Ƀing đaŏ ƀlŏr anŭn dơ̆ng lĕ anai lah. Mơak lĕ anai lĕ hmâo lĕ anai lĕ. Lu pô iâu anăn Khua Yang ƀĕ mơ̆, pô anăn nao Khua Yang Yêsu. Pô tơƀông ƀĕ anăn lu lĕ pô anăn tơlơi đaŏ soh. Samơ̆ bruă ngă anai ƀuh, tơlơi gŏm soh, čơđŏng gŏm soh. Krah ƀôn sang, sĭ ƀôn sang, plư ƀôn sang, jak lĕ anai, jak lĕ anŭn. Ƀuh yơh ƀôn sang jing tơlơi. Tơlơi anai kâo Mơthưr đĭ pơdah đĭ, yua kơ Yuan lĕ čang hrĕ mă kâo. Laih anŭn ñu pơ eo rŭ mơdŏk ƀôn sang ta ƀơi Asia ƀôn nu, ƀôn nu A, ƀôn nu B. Ñu lĕ čang hrĕ mă kâo, laih anŭn đăm mư̆ kâo ôh, đăm mư̆ mă ču ôh. Ñu lĕ ƀlŏr. Tơm ƀlŏr, tơmâo tơm sĭ lŏn Yuan ôh, tơmâo tơm krư̆ Yuan ôh, tơmâo tơm pơdjai Yuan, Yuan nao krư̆ ta, Yuan nao pơdjai ta, Yuan nao mă lŏn ala ta, Yuan nao phă kem tâo lŏn čuah ta. Keo pơtao ta, hring treng ta. Anai ƀuh anai rai đưm đă hlâo. Pơ să Čư̆ Kăm mơ̆n anŭn. Pơ Čư̆ Kăm anŭn lu keo pơtao mơ̆n lah, đưm đă rai hlâo. Tơ rai Yuan nao rai, rai abih yơh. Lah hŏt ăt čuh mơ̆n. Rai abih. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm.